rhoi dŵr i hwn. Pam ti angen rhoi dŵr iddyn nhw? I fod cael plannu. A beth ti wedi blannu fama? Y bwrdd pridd. Pridd? Ia. A beth ti wedi rhoi yn y pridd? Dŵr. A be arall? A dwi ddim yn gwybod. Pa blant, pa lysia da ni'n mynd i gael allan o hein, ti'n meddwl? Hein. Dim heina, da ni wedi rhoi mewn yn hwn, na ti? Pridd. Ie. Nionod, da ni wedi rhoi mewn yn hwn, da. Dangos i ni, gan i weld y nionod da ni wedi iwsio. Sbon. Mama. Nwch chi'n ei dŵr mewn hwn, wan, please, Dad. Cofia di roed yn ôl fi wedyn, iawn, please. Dun, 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 i fafar! Ia, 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 ia. Ie? Diolch. Be ti'n neud wan te? Neud y dŵr arno. Yna ni. Ti di neud fanna do? Cofio mae eisiau neud o'i gyd. Na fo, a mwy. Ag y fama. Ag y fama fyd. A fanna. Ia, a fama. Ia. A fanna hefyd. Carrot a brocoli. Wan, dyn ni isio rhoi dŵr i blodau bach yna fi, Dad. Mae blodau bach yna isio dŵr hefyd di, Dad. Yndi, dewch ta.